Then Allah emphasized here again that everything that He created them with a measure. There's measurement in everything that Allah has created. So Allah has said He has computerized everybody and has given everybody a number. Everybody has a code that Allah has coded him. So all that you know is to decode the person, decode yourself, because you are coded. You are given a number. Just like a seed. If you look at a seed, the seed can determine, inside the seed there is a possibility of, if the land is fertile, the height of the tree, the number of fruits that the tree can bear, is all coded. It's all coded in that seed. So the Holy Quran has been built upon the number 19. That's the first verse of the Holy Quran. The first verse of the Holy Quran is 19 letters. And everything, letters, words, and verses, all of them can be divisible by 19. That's why we have the checks and balances that we can use that to determine whether the Quran is indeed intact or not. If anything should cripple into the Quran, any letter, or extra word, or extra verse inside the Quran, into the Quran, whether it is added to the Quran or taken away from the Quran, the whole mathematical pattern of the 19 it crumbles down. The whole thing falls apart, because the whole verses of the Holy Quran is 6,232. If you add one verse to it, it will say a remainder 1. It will tell you remainder 1, and there shouldn't be a remainder 1 as far as the verses of the Quran is concerned. So we told you that yesterday. Then we brought about Laylatul Qadr. That Laylatul Qadr is 9 letters, and it appeared in that chapter, that surah, 3 times. So it is 3 times 9, which gives you 27, and that is the day that the Almighty Allah revealed the whole of the Holy Quran to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The next mathematics that we used yesterday for checks and balances is the word natawafayannaka. That means Allah is telling the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that yes, it will come a time you will pass on, you will pass away. It will come a time you will pass away. And the passing away gives the lifespan of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So you can first find it in Surah Yunus. Surah Yunus, to the chapter number of Surah Yunus is 10. You can find the same word again in Surah Ra'ad, and then chapter number of Surah Ra'ad is 13. And you can find it, that same word again, in Surah Ghafir. The chapter number of Surah Ghafir is 40. So it means that for 40 years the Prophet will be called to prophethood. And Surah Ra'ad is Medina Surah, and Surah Yunus is Mecca Surah. So the Almighty Allah is saying He is going to call people to Islam in Mecca
for a period of 10 years, which had actually happened. Then he will move to Medina and spend 13 years calling people to Islam, which actually happened. If you add 10 to 13 and to 40, you have 63. He spent 63 years on earth. Now, this is not coincidence. It's not coincidence. It's actually something that the Almighty Allah has planned. And the Prophet knew it because he is the well-versed person as far as the Quran is concerned. So he knew it. He knew that he's going to spend 10 years in Mecca. Then he's going to spend the rest of the 13 years in Medina, because he knew he was going to pass on at the age of 63. So these are the check and balances that we know, that nothing has been added into the Quran, into the Quran, and nothing has been, no verse has been subtracted from the Quran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Doctor Naundeso, Naulante Dashire, Nampaya Lafi, Kapatiza Lafi, Nampaya Bansum Hikma, Kachakati Danfani, Tum Carnishel, Nauchaka Danfani. Doctor Naundeso, the Unkuchirgala de Yule Claypon. To ka wum de zaha amar mala dum loto na ban ka ba pemre kema to Allahu alama ma ka de uleyne an sallallahu alaihi wasallam no rami o pipta to tan bakara ma ti karma puni to yata kaman indahu ilmu sa'a no zo anna on ko mi de yule tamni de yule kiyama yisbu da dambi sobi o in pitam shele to ama ta fon yeshama astaghfirullah dum lo yamni ko peme number mara tulum kaman o kuzana man waga gab tawar tumela de ana sallallahu alaihi wasallam dami no na wayu pe yowna atta duniya yile maka yu de yule yumpia Madina yumpiye nata to zo wana mi amadin de melam fane ni de peshel shabdira dam fane ay mel tam kan to non de nam to anu tam de so ama di ka di en yesare docteur en ta ko de to ko zon patu wal ko pa halayha ndo wana yum sa'jal bye pam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد ويتو ناون كل بحثني سما كتشت تمسو تشوك مازو تو نبتو دي انيوي ازان شل بهم معنا اما نقول ني ونجي ما دوان امام رشيد مبلا تو انتهنا بندانا يه وسعشل وانترنا زانقا النبي صلى الله عليه وسلم را أن عائشة عملية كو مليون شان انتهى للا دن ما بلا دن كان برنا إن يرفع لنا كتيرن ترى من فون كهكله ترى زا كل يه شلون سيجتانا وزان با دبلا تنتهى دن كازان بهنا ما نانتانا ودو هنرجع بيركو النبي صلى الله عليه وسلم دامي وين بيسا شل to dia nyala namba na ngonde zan peme en yele matafon kahagati selo kaman la bana de ka na sallallahu alaihi wasallam bansam fone adin ma bansam na la ban kane to da zo de wona na wanda bansa na wanyan kan sa sha ma panan banan peme ko razan en zan yelo walle ma ben ya kaza de namba nyala ngo ben ya kaza namba nyala ngo de wohe ngo da bazan la banti anawe de me ka dini bansam fone to ama wo da zale di wo kamanda wanda wo den da marna kamanda maria don na de shara na ko biene ko ko yarba kadama de ko man kama wo da zale de maria wara ko nan ba wazo tatta wo lala bale wanda ta chantana haji ka ko nan ba hotba ka yarla den to na ka mania to kula nyata yunna
wan kana gadir khum anta diba fila kalan yel balala la sab kara lan zanna ba khotba ka yel kaman na wani ti wa dable pibo dunya ndara nyala nyala ngo be chiyama we kana on dable ma pila chiyama ka abubakar radiyallahu anhu ko gba ko go karna sahabe na mala hasaba ka abubakar ngon ba we ta mani chanta lur shele to ama ka sahabe na ma beto ba taranzo na wanda an ko ban kama o kum de kolmariya kana wonto pibo o palambe duniya na be walla be na won san ko pi dembe na won san ora na khotba nam yele yel bala taranzo dan pala hasaba ama de pala kaman wanda kol biene o mila gaybe na la na won zan shal banso taranzo wada zal na martana na wanda ko bano da zal marta kara hadisa nan bian bian to ama ban yersam ngo borne de pala be borne nirbe ban na sallallahu alaihi wasallam ra ban kaman wa kumbriya be bambo ban borne be yelne ban yer ngoma be me gaybe ban ko borne be yelne be shambala be me gaybe ne to ban yen kan sa shalbe anto kana ka ban ayelata ban vorner ba kono shalam bala ban ko bor shalam bala ka pargar la ben yara baharna pa ben sa de me de ko nyala sibiere ka ba londe ba mander ba ka gabba ka an fa ba yole ta na won chalta tam so ci ko maso assalamu alaikum wa rahmatullah to la ne li hak pan jongo ma to dar pem ngon razan le bahmana ka na ko non to no shele en bongo ma to de nyanga ka mabirugu ma so gbadalan zan le bahmana to kan yel ya dongona che kan kul pam ma on wom dem biar pone to na ra wom le entena nda zan tono zan entele to den zan na zan la tono ma gba nsona na wona pahmete nisim adin mane adin so gurbama na wantam nasara bezo والسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله ناوم فهمت نيسم أدين ماني ناوم چلت تم سوچ بغمازو بندر يوما ناوم درسم با زنقا نمبا نم زنقا تبزو انت يلن انوكار يلما ما امفنت بيان پم زن دلم مستر عبدالرزاق جرمنيكا wan ponkule yeliyata shanga zan kpanan bana maplo yariyata dalanda ta da dinu ngoma be dalanda ta da nabe Muhammad sallallahu alaihi wasallam on ponte bayana nam parapolo kadama lala ban ma de nyala yuhan nyale de nyala jiren nyale te pata da dinu ngo bansam ma pon shele nyale don ko nyala bihago pone don ko nan kanan bana bien ngoma ka na to pangon to pangozo ante nyen mele te nyen na zan shel pon na azo na borna a payment number nam na te yode zo anto zan zo pore ba anya nan de lesham te yema ngop te pango te zan ngona ante yeham bor shel mana to lala bene de pa te da na Muhammad sallallahu alaihi wasallama wan zan ban son shel na tete karanya adine ban son ma de kade pon fas de karapone dan zo anabda be lehre surungo ma de namba nam nyelango surungo ma de tartibe den kanal qur'ana ne namba ya kazan nyele dan zo de terla maana ngo annab sallallahu alaihi wasallam ayi pala la ban sam kana wazanto no zana ka de tenya adine ban sam ko zantetima ayi de kul ba parapu de kul karapun fas den zo fo comme c'est shel ko to yina dene akida shel ko to yina dene zal pan shel ko to yina dene ta da din ngone karnya namba nam pemba namba na za an pata be za le en yehre tabne en pihare tabne no te yihe ngona ayi she nasum biene yel no ngwanya la ngo kanyongo ngwanya la ngo kanyongo
to dina kanase pon biene ya ta pon done ndo palone yelango tama kanete le aya shanga den kanate yelma kanyan zo pore azan lele aya na manam bana yislango de kanate man fo comme sama mamma na pon yel shelma torongona den kunya la taif bobole la taif yella jib se shanga den kunya kanate lur zahande nasenra pon yel shalla ama nasi kan yelle yeto ayiba do polone yelle kanyen tata halalante yelna dokoto lebe ben shade nya fact ko won kama den shirnya shambala ta dadi ni ngone ayi dokoto we to lala non sama nirno to kul nan nangba antana mistake bibialango kare tai yata shal ande yelma de sahadien lawsla jarna alquran nama de zo nirba dalan le yel yata ka de tabana de saha de wo mana alquran ang bashirma be ay alquran be ngar jere de zo rashad khalifa wanda yina ne lala te hangoma za lala hisabin ma ke alquran ne yelne enduman na wone kama was signature la sabon onye namba pishiyin ka 19 ngoma kazan la ke alquran ne orate ye yel shangana karkana tamlegar alquran ma de ayan ma kalmana de sham ko te yar kamane ne aya shanga biane surat at-tauba bahguma nerka alquran fone kara zan la ben yarma en me har ente yelne wonyala rasulullah ngon rashad khalifa no nyala rasulullah karanya ne la aya no ngoma ko menme ente yihla la ben yarmana ka shaw menme la ben yarante yelne israel ban kul zale be tangbane Palestine tangban no ne der lubu yuni ya kazan yanyele kata ka te ngare to den zo lala bane ayi de be yihre musulan se akida na be musulan se fo comme se shelna de pone wonte dal la ben yahrando yara zale tabler musulan so to o yulen yenye jorlana bakul borne be tahla be shaden ye lahjab sana to nabata zang be manzal kaman way ban le nya adin ma bande ba ayi kamo so be bansam bala don so abanya ne yel kamandir na to zahande lala ben yahare ente no mistake karna to lawsar jarnande yeto amanwel ne den yawo ne alquran e shiriya lala shirka alquran mama kama won ko enta ko tom se shalangana ne surat yunus de kalma dem pi alquran punde sham den pare pia surat ra'd den pare piyanata surat ghafir den pare pehna to tarsa ne karo wone when ala you pehna kawna ta tu talmana to no ko e namaka you pia surat yunus ne nyala makiya you pi ko e namaka mbala surat ra'd karme namba yese piyana ata deme nyala madaniya karwo na yu piyana ata ko na madina anyo lala shirnyala wen yelle kala repeat ma wobami sirama wobami kamane da'wa ma na sana anabsane wale na la yu piyana ata maka ama wen love madina yu pi ko na tarsa de telegama donma surat yunus den min shirnya makiya won bana yun pi maka da'wa mane wana la yun pi nata den so den lenye makiya wa den di shirya nye o de according kama ngunne son la shan wa de sa den di nye den pahara pi yana ta alquran fon de men yara piya den nya makiya o mi da bana yun pi nata ora bana yun pi maka ora na yun pinata da'wa mane wan la madina pa yun pinata kona yun pi kona
to ka surat ar-ra'd dim nya makiya dim pa dim pahra pia dile nya dim pahra pinata anye be tar sa maro wuran la ngun zang zo pre en song la yello ma de wuran lemma anye be al-Qur'an mar la jere de mar jere ngun zang zo pour song ma to ngun ma jere ngun na mistake anye be la mistake na ya ban song la ban ma on kul dol yer yeta de mistake na galsia ka cha den yan kana telon zam ban de voice shell song ma amma ka deni nye ben sha den yan nye bangsam ka te dalan le ne te yele ben sha den ya fact ko ya no wan shel nyala ay won kam dalan la ban yara to o yule nye jir lana kama no ko yala ma na wana pahante ne sam dan zo den ya zan ben sha ban hadisin wadana tabata hadisin wa bana tabata de malla de soya karban sam bene amma kanan banam kar ya zan kihar tabna nar taban hadisin na tabata be de wana tabata Allahul musta'an Allahul musta'an wassalamu alaikum wa rahmatullah Doctor, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah, Masha Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Doctor, mpaqya pam ka zamaatu zaaha nangbani yinga ka ti paɣara pam ka paɣara di amina adi alifa tab zaaha zaaha ti paɣariya nuba naawuni sɔŋ maya ka niŋ ti gba katari ni wumbu maa naawuni chaɣa ti n wumdi gbaara ka mali tumdi tuma ka di niŋ ti anfaani masha Allah naawuni ni sabi laara pam naawuni zuɣu a nya andi to din tooi niŋ ka ti ninvuɣu gbaliŋ n ku wumli ka ti hankali bi kpa zaŋ kpa di suuri nim maa o piɛli n sɔŋ shɛm maa wallahi man ni ku wumli n hankali ku chaŋ mi ti kpari o lala di calculation min scientific submission maa dinni kan ku n yuuno wallahi shi an yirimi maa n drawi to the attention hali suuri nim maa ni piɛ n sɔŋ shɛm alquran gba o gabi limi o tiligi limi alhamdulillah ndi wa naawuni niŋ mi katari ka niŋ ti gba katari inshallah n zaŋ audio shɛli n bahi ti Ambariya platform zuɣu din niŋ ka yɛla zoora pam maa din tooi niŋ ka a bi go n yiri zuɣu so n ku yɛn zaŋ mi n taana personally alhamdulillah National Hilal Committee Ghana bin member n yina ti niŋ video maa and o mi ku niŋ limi bi mahana on behalf of the National Hilal Committee wallahi ka bi paɣa Ambariya pam ku yɛla Ambariya ni zaza shɛli ni nya dede shɛm yuun gbaliŋ kurum buna o di alizama pam ni daali bahana ka nya nuhi naawuni pahi ti katari insha Allah alhamdulillah n paɣi pam naawuni sabi laara